El, Michiko. Pa tiac ahkuhtweyac Old Airport. Mitch, kuht som? Mitch. Hey. Michiko. Michiko. Hello, serious. Hey. Eh? Suc? Chichipe? Ngat ma? Kom ullac? Eh? Ullac? Kuht som? Kuht som? Kuht som. Kuht som. Kuht som. Tari? Tari? Kuht som? Eis? Okay. Tanya? Apali? Daniel, Jacqueline. Bachicha. Bachicha. Kal patkol. Elal srolah elan tuh patkol. Finsrak uh pa elan tiac ngali se pac. Patkol. Eh? Hey, meac? Sramsramkihn patkol? Na meac, kom som nuh yac? Eh? Miet. She can use this. Okay.